Hagamos un pastel de 3 leches. Batimos el chantilly. Vaciamos las 3 leches. Picamos la frutita. Jokenbain relleno de pastel. Colocamos las 3 leches al segundo pan. Forramos primera capa. Colocamos segunda capa de chantilly. Y decoramos. Y así quedó nuestro pastel. ¿Qué te parece? Déjame en los comentarios si quieres aprender a hacer este pastel. No olvides dejar un corazoncito y suscribirte a mi canal.